puilano ani khulumung tei chobani chibai. Aboni yagulo teibo tongo chini TTAADC haphangni Honorable EM, IB Dolly Reang tei ani ata Boboranjan Reang, borokno belai belai kheno hambai tei chobani chibai. Aboni yagulo tei phai sokphaijak chini sara Tripura ni TWF ni President borom gwnangjwk chini dophani bagwi sal kolma romwi choba khlai tongnai chini borom gwnang Swapna Debbarma, bono bo chobani chibai tei hambai. Teibo tongo chini oro social activist, ani ata Biswajit Koloi, ata Manob Debbarma, ata Khatung Debbarma, tei joto chini khoroksa khoroksa bumung nangkhe tei sile thangsinai chini joto chini social activist achukjak rok bono hambai. Tei specially chini Asrambari Block Committee ni Tipra Mothani, YTF ni, TWF ni joto chini adong songno puilano belai belai kheno hambai tei chobani chibai chini o program no aswk naithok khe songchamani bagwi. Hingkhe aboni bagwi tini obono sana muchungo chini o program tini je songchamani khoroksa khoroksa norokni jotoni bagwi tini norok puilani simi paithak jora tongthogwi norok khatuk khajagwi bwkhano swrangwi twlangdi. Tangwi chwng sapung hopung samung khlaimang khlaimang jekunu office o samung khainai wngthung, kheto o samung khainai wngthung, politics khlainai wngthung, jekunu samung khaimani yagulo lengkha hwnkhe chwng rwchapmung mwsamung bai bo, sumui musumung bai bo chwng chini sakno chini pholano lengna rinani jora sramnani nango. Aboni yagulono chwng chini sak bo khamungo. Aboni bai tini o program bisingtwi ani sikla chalairokno ang appeal khaina muchungnai. Chini sikla chalairok norok tongo jodi khorang khwnago tong hwnkhe norok just khorang yachakdi. Chwng drugs ni against o choba khlai chini sikla chalairokno chwng mwthangnai de hwnkhe norok mwthangnai hwnwi khorang yachak. Chini sikla chalairok drugs ni against o choba khlai chini sikla chalairok mwthangnai de? Mwthangnai de? Mwthangnai de? Hambai. Tai hwnkhe chwng sak kaham tongwi se kha kaham tongnai. Kha kaham tongwi se lam kaham thanai. Lam kaham tongwi se chini choba o kwplai wngwi chini bubagrani je thansani choba no kwplai khlai chini permanent solution chwng tubui mannai. Abono chini naharmung wngnani nangnai. Tai chwng jotono sai mano, sikla chalairok hwnkhe chini somajni bekereng. Jephuru chini ukolokni chini bekereng kwrango, abono chwng thong thongwi bwsai mano. Abo hai kheno chini somajo bo, chini dopha bo jephuru sikla chalairok kwrak khlai, kwkrwk khlai, kubui khlai choba khlainai, chini bubagrani samplio tongwi thansa kha baksa khlai bwswng choba ongkhornai, aphuru chini choba bo kwplai wngnai. Bwskangni je bubagrani je one last fight choba o chwng kwplai wngwi chini dophani bagwi chwng permanent solution tubunai, tubunai hinwi chini joto sikla chalai swmai ma tangnai hai se. Aboni bagwi tini o jora bo tini rwchapdi mwsadi kunu problem kwrwi. Chwng jotono palkhe rwchapmung mwsamung bisingtwi chwng enjoy khlainai. Tang hai khe ang bo khoroksa rwchapmung hamjaknai no. Ang tabuk jora jora khe bui rwchapmano tini bo bui rwchapmano khai mwsamano khe belai no kha tongo. Tang hai khe chini bwthwio no tongo rwchapmung mwsamung. Chwng chini dopha o rwchapmung thwiphuru bo chwng Henry kamo bo rwchapmung sur bai no kabo. Waing khiliphuru bo muthu kangkhe chwng le le le. Abo bo amkhe no chwng muthu. Chini thwio se rwchapmung mwsamung tongo. Chwng phwrwngya se aswk rwngo hwnkhe chwng phwrwngjak teibo rwngnai. Chini dopha rwchapmung mwsamung tongo. Abo rwchapmung mwsamung bai kuno hamya wngya borok. Kwbangma borok mane chajakya borok sai mano. Tangwi bole aro rwchabwi tongkha. Tangwi bole mwsai tongkha. Chini mwtai ri phan se rwchapmung mwsamung kwrwi khe mwtai se wngya. Goria puja phuru bo mwtai ri khe mwsanani nango. Mamita puja phuru, mamita mwtai ri phuru bo mwtai ri khe mamita mwsanani nango. Joto je rwchapmung mwsamung chwng gwdalwi tongkhe chini Tiprasa thwi se tongo. Aro le tam sa wngkha ba. Aboni bagwi ang belai kheno kha tongo rwchapmung mwsamung nukha hwnkhe. Tang khe agi college o tongphuru rwchapmani chini college music band tongo. A music band bisingo top 10 ni singer amo khoroksa tongo. A jaga o chini college band o tinta language bai ang rwchabo. Tamil, Malayalam, Hindi bai ano allow khai chini college music band o. Rwchapkhe every year o chini inter college competition go chini Coimbatore zone o. Anna University under o je engineering college tongmani a jaga o inter college competition go every year o. A jaga o ang participate khlaio. Tinta language bai ano rwchapnani allow khaio chini principal. Kaisa Tamil, Malayalam, Hindi. Every year ang second year khe first jephuru ang trophy tunai. Abo kaisa ani langmani mukum hinwi kha tongo. Tangkhe thwiyo kwrwngjak tongo rwchapmung mwsamung bai chini Tiprasa rok. Aro tongo bai chwng rwchapmung mwsamung muitu mano. Amo hai kheno kwbangma chini o jaga tongnai bisingo kwbangma talent tongo. Chwng Rwchapmung mwsamungni bisingo career swnamano, thwngmungni bisingo bo career swnamano, kwbangma chini doctor, engineer, scientist wngmani karibo. Kwbangma chini Tiprasa siklarok sak kaham, kha kaham, tong kaham tongkhe, drugs ni chalai tongkhe, jotono jani jani imangno mukthang khlaiwi, chini dophani imangno mukthang khlaiwi, chini sakni family ni naikol manwi, kaham khe naikolwi, chini somajno chwng kuchuk kwplai khlai mano. Aboni bagwi specially tini o je program songchanaino ang belai belai kheno pai phlai hambai ma rwo. Chini Tulasiko amchaini joto lukurokno, Asrambari ni joto lukurokno tini khoroksa khoroksa khe ang belai kheno kha kaham yapharo. Tini aswk program kaham khlaiwi chini sikla chalairokno drugs ni phiyokna bagwi je awareness khlaimani, aboni bagwi ang khoroksa sikla wngwi ang belai kheno khatungo. Haino hai chini bubagrano belai belai kheno hambai ma rwo. Bubagrani je thansani mari, bubagra thansani mari bisingtwi chwng tini teibo thansa wngwi kwrak wngwi bubagrani samplio tongwi chwng bubagrani je one last fight choba chwng kwplai wngna bagwi jotono tiyar ma tongnai. Bini bagwi aswk situng haino hai bwskango chwng teibo rwchapmung mwsamung nailainai joto kha baksa phan baksa yak baksa khlai. Omono ani kaisa request tongnai, chwng thansa ma tongnai, thansani phanno rangni phan phan paiya, abo chwng muitu ma dangnai, thansano chwng salsa kwplai wngnai. Aswkno haino, aswkno situng haino hai jotono hambai riwi, chini program luajinairok jotono hambai riwi, chini Honorable Deputy CM no pai phlai hambai riwi, ani kok sama aswk din situng, jotono hambai, thansa ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, hambai.